Nyob zoo os ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv tuaj mus khawb daiv lawm yom, tab sis kuv tuaj txog rau ib nrab kev no ces kuv tuaj sim seb puas muaj daiv thiab puas muaj muv muaj nkawj tej na. Ces ntawm no kuv tab tom sim na yom. Ces leej twg saib thiab ntseeg siab ces los nrog kuv xauj ua ke na. Los peb saib na. Xws li tias ob peb hnub no na yom, kuv sij muab lub sij hawm coj tuaj mus khawb kuv cov daiv uas kuv yug ntawd na yom. Ces dhau qhov ntawd thiab ces kuv kuj tuaj khawb daiv ces kuv kuj tuaj taug thiab yom, taug cov daiv hav zoov thiab, muv thiab daiv mas tuaj coob tshaj plaws thiab na. Lawv tias muaj tshuaj ua rau daiv tshwm daiv tuaj, tab sis nej xav paub qhov tseeb ces los saib kuv tej video thiab los noog kuv xwb yom, txhob maj maj mus ntseeg lwm tus na. Xav kom taug tau daiv pom sai thiab xav ua li cas kom pom daiv xwb ces nej los saib kuv thiab los caum kuv thiab nej los noog txog kuv xwb, kuv tseem qhia qhov zoo tshaj rau nej thiab. Txhob maj maj mus ntseeg lawv tias nim muaj tshuaj los nim muaj ua yam puas tsav puas yam tej ko nej txhob maj ntseeg na los. Ces wb kuj tuaj txog ntawm no ces kuj pom ib xub nkawj nyob pem no yom, wb kuj caum caum ib xub nkawj thiab no, kuj ya los rau pem no ces wb kuj txog no nyob ntawm koog khaub no xwb. Ces wb yuav pib muab xub nkawj no rau cov phooj ywg na. Taug daiv taug nkawj tej huv si no yom, ib puas tsav yam yog tias nej leej twg xav paub qhov tseeb no ces ho txhob ua siab deb noog tuaj rau kuv na. Kuv hais rau nej hais tias kuv yuav qhia lub siab dawb siab zoo thiab yam uas kuv pab tau kuv yuav qhia rau nej xwb no yom. Kuv tsis zoo li lwm tus yuav mus dag hais tias nim muaj li ub li no ua li ub li no thiaj tau tej no, nws tsis muaj na. Tej qhov ntawd yooj yim xwb na yom. Leej twg xav paub txhob siab deb, los peb mus na, los peb mus, kuv mus muab xub nkawj rau peb saib tag tso. Dhau ntawd lawm thiab no ces muaj li cas no ces mam los thaij peb saib ne yom. Tuaj ntawm no, nyob ntawm no ne cov phooj ywg na, nyob rau saum toj qhov khaub zos no yom na. Ces kuv thaij rau peb saib yom, tuaj txog ntawm no ces wb tuaj taug tib pliag xwb na yom, ces tau kiag xub nkawj no lawm thiab na. Yog tias ntshe nej tsis tau paub taug xwb, yog paub lawm no ces nws kuj yooj yim xwb, tsis muaj dab tsi nyuaj yom. Leej twg kuj xav paub tej kev kawm kev taug daiv no los kuj txhob siab deb thiab, taug nkawj tej los txhob siab deb thiab kuv tuaj na. Ces kuj yaum cov kwv tij phooj ywg nej los nrog kuv saib muab nkawj na yom. Tiam sis kuj ua siab ntu ntev thiab fab fab thiab ces kuv yuav maj mam ib nyuag tho kom du zog rau, tsis tas li los ib pliag kuv tso kuv lub xov tooj ntawm no thaij ces thiaj tsis muaj cov khaub no los thaiv na thiaj zoo saib thiab na yom. Kev ua kev thaij video li no ces yeej yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus thiab os cov phooj ywg na. Nej txhob xav li cas thiab vim tsis muaj tus thaij, yus kev ua kev thaij xwb thiab na yom. Ces yog kom thaij tau ib qho video zoo zoo rau peb saib ces nws kuj twb tsis yooj yim kiag thiab na yom. Siab ntu ntev coj los tos thiab cov phooj ywg na. Ces kuv kuj tho tho li no kom du zog rau kom leej twg los muab rau peb saib thiaj li tsom pom zoo thiab tseeb zog no na yom. Ntawm lub taub nkawj no ces tseem muaj kiag ib xub ntseeb loj tshaj plaws thiab nyob sab pem toj na. Cov phooj ywg nej puas pom na, qhov pem toj zog na, ntawm kuv taw taw riam no na yom, ntawm kuv taw taw rab riam ntawd yog ib lub taub ntseeb loj kawg nkaus thiab na. Xub nkawj no thiab xub ntseeb no nyob ua ke na yom. Ces kuv thiaj nyuam qhuav pom ob xub no nyob ua ke sib ze kawg nkaus li no ho tsis sib tom thiab no na yom. Ces peb muab peb saib ua ke na cov phooj ywg na, pib hlais taub zuj zus na yom, tam sim no pib tam sim no na. Ces kuj muab tau xub nkawm na yom. Ces ib pliag tsis ntej no ces yuav rov qab tig mus caum xub uas dai liab ntawd na phooj ywg na. Ces mus caum seb puas khawb tau xub dai liab thiab rau yom. No ces ib tsoom phooj ywg na, hais li ntawd tiam sis wb zaum no ces wb tuaj caum xub dai liab los rau pem tim cov hav zoov no ces wb kuj tuaj nrhiav ces tuaj taug tau xub dai liab thiab yom. Ces kho ib ce khaub ncaws xwb ces kuv ho nyob pem no thaij xwb, ces peb lam saib na. Liab kuj yam dab vog no no xwb phooj ywg na. Kuv ntshai kawg, ntshai kawg tab sis mas lam nyob xwb, puas tas kuv tuaj twb caum ib lwm lawm thiab yom. Ces kuv rov qab nyiag tuaj, nyam tuaj nyob no xauj thiab. Ub, ya poob pog cuag no xwb na cov phooj ywg na, dai liab hav zoov na xub no na. Zoo tau tau cov phooj ywg. Ces kuv nkaum no xwb na. Ub, tuaj txog ntawd. Ub, tuaj txog ntawd. Ub, ces xub dai no kub nyaum tiag tiag no cov phooj ywg na yom. Ces wb taug taug los rau pem tim hav zoov no ces wb twb tuaj txog tias tshwm tshwm rau ntawm no wb tuaj xauj na, xub dai no yog ib xub dai uas nyob rau hauv ib lub paus ntoo vaj khaum loj kawg no cov phooj ywg na yom. Ces khawb ib nyuab kawg na, tuaj txog no ces tshwm ob peb qho cov phooj ywg na. Nkag kiag rau pem lub paus ntoo vaj khaum no na yom, ces xav tias ub tej zaum ntshe khawb tsis tau noj li lauj no tab sis mas khawb khawb no kuj ntev li ib txhais npab no thiab yom, ces kuj pom lub taub li peb tab tom pom no cov phooj ywg na yom. Ces zaum no khawb khawb kuj txog pom kiag lub taub na cov phooj ywg na, yog ib xub me, yog ib xub uas loj kawg thiab cov phooj ywg na yom, yog ib xub dai liab hav zoov na. Ces kuj nyob ntawm nkag rau pem lub paus vaj khaum no ces kuj muaj cov cag ntau ntau li no yom, ces kuj txiav txiav cov cag ntoo no ntau ntau li no thiab, li pom lub taub zoo li no. Ces kuj teeb dawb paug loj zoo nkauj kawg no yom, cov cag ntoo no yom. Kuj muab ntais tau ib, ntais tau los kuj loj no thiab yom. Ces hnub no ces tej zaum ntshe yuav tias los thaij thaij daiv los ntshe kuj yuav los xaus li no xwb cov phooj ywg na. Ces daiv twb coob thiab khawb twb ho ntev lawm ces sab sab kawg thiab ces thaij video los xaus li no xwb mas sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg na yom. Sib ntsib dua rau lwm ntais video no yom, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, tsaug ntau na.